Jiribam Higher Secondary School Fibam Chadre amasung nauna semjinkiba hall nong yure. Jiribam District ta khwaidagi maru oiba institution ama oiriba Jiribam Higher Secondary School Fibam Chadre. School asigi classroom singi thongnau sing glass yaudabana maram oiraga nong haijinduna classroom sing tauthoklamle. School asigi handakta nauna semjin sajinkiba auditorium hall su nong yure amasung cycle set amadi oja singi gari thampham singsu Fibam Chadre haina ngasi Democratic Students Alliance Manipur Desam Jiribam District Council ki President T.H. Santosna Fongdorakli. Ngasi school adugi building sing Fibam Chadre haiba pau fangbadagi Desam gi team amana chatuna yengsilubada Fibam adu urakhibani. School adugi tangai fadaba amadi amata ngairaba auditorium adu handakta semjin sajin kibani adubu nong yuduna lairamba thengnaki. Masina taklibadi semjin sajin bagi tabak thoram sing adu quality laina paikhatre haibani. Classroom kayada thong thongnau yauram khide. Asigumma Fibam asida school asi adumak lehal labadi maning handuna chatlagani maramaduna mari lainaba authority na athubada yengsinbiyu hairi. Jiribam da laiba amatang ngaiba Jiribam Higher Secondary School asida hujik laiba nongjung cha amadi film sida Jiribam Auditorium Hall mamang cheda repairing tawkhra matungda hujik yam film chadan laiba si jisamna tangjiru matamda jarakpa si yam laibak thibani chatra gi oina hujik program ama tawge haba matamda laiba film sida tawba yagadaba film oidabana maram oiraga si semjin liba sajiliba amadi authority singna mieng changanjani student cycle set asi tangmachana da film da laiba si thengajare laiba teacher cycle set sisu yam film chadan laiba thengajare wall fencing asisu matik chade haibatai classroom changa yengjaru matamda classroom asisu thong thonau yaudaba maram oidana class to matamda nongfen hajin maram oiraga di class asisu tawba yadaba film da lairagani authority singna mieng changanjani